Mipum siarnak a tumpi 35. Levi mi pawl hnenih pekmi khuapi pawl. Jeriko khua zawng Jordan tiva khatlam ral Moab hmunrawn ah Bawipa in Moses hnenah, Israel mi pawl sim awla an comi ram sung ihsin Levi mi pawl umnak ah khuapi pawl le khuapi kiangah ṭilva tlangnak ram pawl an pek pei. Hi khuapi pawl cu Levi mi pawl comi an si pei ih cutawkah an um pei. A kiangkap cu an caw le an ṭilva dangdang pawl hrangah a si pei. An khuakiang ṭilva tlanhnak ram cu khuaphar dawl ihsin tangin pi 1500 in a thok ding ih khuavuak vial ah an um ding. Cun ṭilva tlanhnak ram cu an khua ihsin pi 3000 a kau pei ih khuavuak vial ah a um ding ih a laifang ah khuapi cu a um ding. Levi mi pawl hnenah rolhnak khuapi paruk nan pek pei ih mi pakhatkhat in lai a than pang tik ih a rolhnak dingah a si pei. Hi leiah a dang khuapi 42 pek uhla, a zate in an tlangram pawl thawn khuapi 48 an si ding. An hrinram ciar sung ih Levi mi pawl ih khuapi zat ding cu an ram tum le fate thu in zoh a si pei, tiah a ti. Rolhnak khuapi pawl. Bawipa in Moses hnenah Israel mi pawl sim dingin thu a pek ih, Jordan tiva nan tan ih Kanaan ram nan lut tikah mi pakhatkhat in milai a that pang tik ih a rolhnak dingah khuapi pawl nan hril pei. Cutawkah a rol pei ih a thatmi sungkhat pawl in phuhlam an duh khalle a him ding. Mi that an puhmi pa cu misenpi hmai ih a thu an relcat hlanah cun an that lo pei. Khuapi paruk hril uh. Jordan tiva in nisuahnak lamah khuapi pathum, Kanaan ram ah khuapi pathum nan hril pei. Hi khuapi pawl cu Israel mi siseh, hrindangmi a langte ih a ummi, asilole reipi a ummi siseh, milai an that pang tikah an rolhnak khuapi an si pei. Sikhalsehla mi pakhat in thi hriamhre hmang tahrat in mi a that a si ahcun, lai that a si ruangah amah cu that a si ve pei. Mi pakhatkhat in lungto hmang tahrat in mi a that a si ahcun, lai that a si ruangah amah cu that a si ve pei. Mi pakhatkhat in thingtan lak tahrat in mi a that a si ahcun, lai that a si ruangah amah cu that a si ve pei. A thatmi pa ih sungkhat nai bik in lai that pa cu a that ve ding. A hmuh tik paoh ah a that pei. Mi pakhat in midang pakhat cu a hua ih kham ah a tul thlak asilole a bawh ih ziangin maw a deng asilole a kuttum in a thong ih a thi a si ahcun, lai that a si ruangah amah cu that a si pei. A thatmi ih sungkhat nai bik in lai that pa cu a that ve ding. A hmuh tik paoh ah a that pei. Mi pakhat in a huami a si lo nain midang pakhat a tul tlak pang asilole bawh lo in ziangin si maw a deng pang ih a thi, asilole ṭha tein zoh ta lo in mi pakhat in lungto a deng ih tum hrim si lo, a ral khal a si lo nain midang pakhat a deng that pang a si ahcun, misenpi pawl in a thu an ṭhensak tikah a thimi ih sungkhat phulak tumtu ṭan lo in midang a that pangtu ṭan in a thu cu an rel pei. Misenpi pawl in lai that an puhmi pa cu phulak a duhtu a thimi pa ih sungkhat pawl hnen ihsin nan humsuak pei ih a rak rolhnak khua ahcun nan kuat sal pei. Mi a that lai ih puithiam sang a ṭuantu a thi hlan lo cu cutawk khua ah a um pei. Lai that pa cu a rolhnak khua in a suak ih a thatmi ih sungkhat in an hmu ih an that a si ahcun himi cu phuhlam a si ruangah lai that a si lo. Lai that pa cu rolhnak khuapi ah puithiam sang a nung sung hmuahhmuah cu a um pei. Puithiam sang a thi hnuah cun a inn ah a kir thei pei. Hi daan pawl cu nanmah le nan tesinfa pawl in khuitawk ih nan um khal asile nan thlun dingmi a si. Laithat an puhmi pa cu thutheihtu pahnih maw, pahnih hnakih tam maw an um lawngah laithat tiin that thei a si pei. Thutheihtu pakhat ih theihnak lawng cu laithat ti dingah a kim lo. Laithat cu that a si pei. Thatnak in luat dingah paisa in na thleng awk thei lo pei. Rawlhnak khuapi ih a rawl zomi pa cu puithiam sang a thih hlan ahcun a khua ah kirsal dingah thlennak paisa a pek khalle nan sang lo pei. Nan kirter asile nan umnak nan ram cu nan ti borhhlawh a si. Laithatnak in ram cu nan borhhlawhter ih mi pakhatkhat an thatnak ram thiangter dingah laithat pa an that ve dah ti lo ahcun sualthlah thiannak dang zianghman a um lo. Nan umnak ram cu borhhlawhter hlah uh, ziangahtile keimah hi Bawipa ka si ih Israel mi lakah ka um a si, tiah a ti. Mipum siarnak a tumpi 35.